Ntawm no kuv yog Kuam Tooj xeem Lis nyob rau Amelikas qaum teb, kuv yuav los sam daim, kaw daim sab lawj kas xev no sam ib co lus qhuab qhia hais txog leej tib neeg yug rau nim no npua xyoo, txoj koob txoj hmoo, lub xyoo yug, lub hlis yug, hnub yug nyob rau xya hnub. Yog nej leej twg tshwj xeeb, kuv yuav txhab txhais hais raws li lus Thaib lus Nplog hais tias saib phua maj xaj, saib txoj koob txoj hmoo, saib phua maj xaj. Yog li no lus Hmoob hais tsis meej ces lawv tias saib kub maj xaj no, raws caij nyoog yug. Yog li no, nej leej twg tshwj xeeb ho mloog kuv txhab txhais raws li xib fwb Koob Huam Leej Ham Phoom ua tus teeb tseg los lawm ntev, kuv tsuas los txhab txhais ua lus Hmoob rau kwv tij neej tsa, tus laus tus hluas, rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Yog li no, yog li no ces kuv yuav hais tias ua npua xyoo yog xyoo twg. Mas yog no npua xyoo mas kuv yuav hais npua xyoo rau nej. Npua xyoo no mas yog 1911 na, yog npua xyoo. 23 yog npua xyoo, 35 yog npua xyoo, 47 yog npua xyoo, 59 yog npua xyoo, 71 yog npua xyoo, 83 yog npua xyoo, nim no 95 yog npua xyoo, 2007 xyoo tom ntej tseem yuav los txog no npua xyoo. Npua xyoo yog cov no ntag lauj. Yog li no nej mloog seb kuv yuav txhab txhais tus neeg yug npua xyoo yog txoj koob txoj hmoo ho yuav mus li cas. Nej mloog tau mus. Yog li no. Ces yog li no npua xyoo, koj yug npua xyoo, koj yug rau npua xyoo no mas koj yog ib tug neeg uas poj niam los thawj ua neeg. Koj txawm yog poj niam los koj yeej yog poj niam los thawj ua neeg. Mas koj tus ntsuj plig ua ntej yuav los xauv xeeb rau hauv koj leej niam leej txiv lub cev ntaj ntsug mas koj tus ntsuj plig xub xub los poob rau ntawm tsob ntoo qos dej, tsob qos dej los yog qos tsov, uas yog cov uas nplooj loj loj es tuaj ntab hauv, txawm hauv dej ne, cov qos dej ne na. Mas yog li no mas ua koj txoj koob txoj hmoo mas nyob rau ntawm sab taw laug na. Yog li no mas nqe ib no mas lub hnub qub teeb, Amelikas hu ua lub Jupiter, mas ua koj lub qhov ncauj. Koj hais lus sib tham tsim nuj muaj nqis, tib neeg ntseeg koj cov lus heev. Muaj neeg coob tuaj vam khom koj ua tus pab tswv yim, tawm tswv yim pab luag tej ob cag. Muaj neeg coob hawm hwm koj raug ntsej raug muag. Koj tsim nyog ua ib tug hais tias yog hauj sam los yog ib tug neeg coj kev cai ntuj uas daws tau txhua hom neeg tej teeb meem los yog qhuab qhia kev ncaj ncees. Koj tsim nyog ua ib tug neeg zoo li ntawd rau ntiaj teb tib neeg, qhuab qhia kev ncaj ncees rau ntiaj teb tib neeg. Yog li no, yog tias koj yog neeg coj kev cai ntuj, koj yuav tau rau siab mus kawm kev cai ntuj. Koj yuav tsim nuj tsim nqis rau cov ntawd, yuav qhuab qhia rau leej tib neeg. Yog koj yog neeg coj kev cai dab qhuas, koj yuav tau los ua tus coj dab coj qhuas ntawm koj pab pawg kwv tij, los yog nej lub koom haum thooj siab koom ntsws, muaj ib hnub twg koj yeej tau los tuav xwb. Nqe ob no mas lub hnub qub cag, lus Meskas hu ua lub Saturn no ua koj lub siab, mas koj nplooj siab tawv qhawv, nyiaj tau kev fab peem, koj nyiam nrog nom ua laj kam, thiab koj muab siab khi rau tus neeg tau ua koj chim lawm los lawm. Koj chim sai mas zoo qeeb heev na, tsis zoo rau koj tus kheej, vim tias koj tau chim rau leej twg lawm mas nco ntsoov tas mus li ib sim neej. Yog li no, koj yuav tau txhob ua li no thiab. Yog mas txuas ntxiv no mus yog nqe peb, lub hnub qub toog, Amelikas hu ua lub Moj no ua koj lub rooj zaus, koj lub siab ntsws nyiam kev khaub plaws nkauj nraug. Koj yog txiv neej ho kheev pheej txhaum rau luag tej poj niam xwb. Yog koj yog poj niam no mas koj muaj ib lub tias nyob rau ze rau ntawm koj lub cev ntaj xiab tej chaw zais, mas koj lub ntsej muag ntxim hlub, ntxim luag nyiam, ntxim luag hlub, mas koj rub tau neeg ob cag lub siab lub ntsws los tau sai sai kawg nkaus li. Yog li no koj yog txiv neej mas ceev faj ib tsam txhaum luag tej poj niam rau qhov luag pom koj ces luag pheej nyiam, luag pheej xav deev koj. Yog li no ceev faj, yuav tsum tswj yus lub siab kom tu, hais lus kom xyuam xyuam xim thiaj tsis txhaum plaub txhaum ntug. Yog li no, nqe plaub no lub hnub qub kuab, Meskas hu ua lub Venus, thiab lub hnub ua koj ob txhais tes, koj ua hauj lwm nraud ua mus rau tau sai maj, raws lub siab maj ua tau txhua yam, tiam sis yuav kom ua ib yam twg zoo tshaj mas kuj tsis zoo siv tau nyob. Yuav kom zoo heev kawg kuj zoo tsis tshua txaus pes tsawg. Koj yog tus neeg coj xeeb ceem, nyiaj tau rau txoj kev ua hauj lwm rau tej nom tej tswv tau zoo kawg nkaus li. Mas yog li no, txuas ntxiv nqe tsib no lub hli, Amelikas hu ua lub Luna, thiab lub hnub qub feej, Amelikas hu ua lub Mercury no, ua koj ob txhais ko taw, koj hais lus mas mob mus kev, maj mam mus, koj maj mam mus kev. Yog ib tug neeg xav tau ntau yam, koj paub xaiv hom neeg ntsib ua phooj ywg. Koj hlub koj cov phooj ywg, txawj faib kev hlub rau phooj ywg theem siab thiab theem qis tau zoo heev. Yog li no mas koj yog ib tug neeg uas paub faib kev sib hlub. Tus nom loj los tus ua nom ua tswv nyob rau theem siab los koj yeej hlub koj ib theem siab, koj hlub ib theem qis thiab. Yog li no yog ib tug neeg uas muaj koob hmoov thiab coj tau zoo li no. Nqe rau no mas koj yug rau npua xyoo, koj yug rau nruab hnub, ua lub neej nyob kaj siab lug, tsis ntxhov siab rau tej vaj tse kev chaw nyob khwv noj khwv haus li. Tiam sis yog koj yug rau lub caij nyoog hmo ntuj no mas koj nyiam kev plees yig heev, zoo rau kev nim no cev nqaij cev tawv, tiam sis tsis zoo rau lub siab lossis lub siab nyob tsis tus li. Yog li no mas uas koj yog ib tug neeg zoo li ntawd mas ceev faj na, koj yog ib tug neeg lub siab nyob tsis tus li. Yog li ntawd mas kom koj tswj lub siab kom tus me ntsis. Txuas ntxiv ntawm no mus ces kuv yuav txhab txhais hais txog nyob rau hauv koj yug npua xyoo tiam sis yug nyob rau hauv 12 hlis ntuj. Luag xib hwb Koob Huas Leej Ham Phoov ua tus teeb tseg peb lub hlis hais ua ke, peb lub hlis mus ib txoj kab, peb lub hlis mus ib txoj kab. Mas kuv yuav txhab txhais hais tias raws li neeg tawv daj peb saib no mas saib raws neeg tawv daj Suav thiab Thaib thiab Nplog cov niam no kub mas xaj, phuam mas xaj xwb. Mas yog li no uas yog hli Fab Kis koj yug rau lub ib hlis ntuj lawm no mas hli Nplog thiab hli Thaib hli Suav yog lub ob hlis ntuj lawm. Mas sab neeg Axias neeg tawv daj mas cov hli hlob hli Fab Kis ib hlis xwb, kom koj nco ntsoov li ntawd ces thiaj raug koj lub neej. Yog li no kuv yuav hais cov hli nyob rau hauv 12 lub hlis nyob rau hauv npua xyoo, yug nyob rau hauv npua xyoo, tiam sis yug nyob rau hauv 12 lub hlis. Yog li no mas yuav hais ib nyuag nqe lus ntawm no rau koj tso mas hais cov hli rau koj. Mas koj yug rau npua xyoo mas puag thaum ub muaj ib tug phooj ywg mas tau coj ib tug hluas nkauj hu ua Nkauj Kiab Xa Nas no mus rau tom hav zoov lawm. Yog li no koj yuav tsum nquag mus ywg dej lossis npoog av rau cov qos dej es koj cog ntsis vaj tse, mas koj thiaj li ua dab tsi thiaj nce tes thiab hais dab tsi thiaj muaj lus thiab muaj nrom. Yog li no es kom koj nco ntsoov li no xwb, koj yug rau npua xyoo os ces tsuas muaj li no xwb. Ces yog li no koj yug rau npua xyoo tiam sis koj yug nyob rau hauv lub tsib hlis thiab rau hli, hli Nplog, hli Thaib, hli Suav, raug rau nqe lus hais tias tus npua ua tim tswv yug, tim tswv ntuj yug, txhav dej ntshiab. Koj yug los nyob hauv pawg nyiaj pawg kub, txawm tias koj yug los rau hauv tsev neeg txom nyem los kuj muaj cuab kav ua tau neeg zoo nplua nuj tuaj. Koj ua laj txheej kam rau nom rau tswv, vam meej mus tau sai ceev thaub tib sai. Txawm tias koj ua liaj teb noj thiab ua lag luam los kuj tsam paj nce peev tau ntau heev ua lub neej lub siab kaj lug. Yog li no hais rau koj tus neeg yug rau lub tsib hli thiab rau hli thiab xya hli, hli Nplog, hli Thaib, hli Suav, tsim nyog koj yog neeg coj kev cai ntuj, tsim nyog ua yawm saub tsaug na, los mus yug rau lub caij nyoog zoo tshaj plaws. Yog koj yog neeg coj kev cai dab qhuas, tsim nyog koj yuav hawm koj niam koj txiv, lossis koj niam koj txiv tsis nyob lawm los tsim nyog koj yuav npws hla tej laus, vim lawv yug rau koj lawv lub caij nyoog zoo, lub caij nyoog muaj hwj chim, khwv dab tsi los tau, ua lub neej kaj lug. Yog li no, txuas ntxiv no mus koj yug nyob rau hauv npua xyoo, yug nyob rau lub yim hli ntuj thiab cuaj hli ntuj thiab 10 hli ntuj, hli Nplog, hli Thaib, hli Suav, raug rau nqe lus hais tias tus npua neeg yug rau hauv tsev, txhav dej ntxhuav, txhav dej ntxhuav, txhav dej txhuav, mas koj muaj laj lim tswv yim, muaj kuab zoo, neeg ncaj ncees, koj vam khom luag pab tsis tau na. Ib yam li tias koj vam khom yog ib tug neeg yuav kom pab koj mas tsis tshua tau no na. Yog li no mas koj ua laj kam rau nom tswv tsis muaj kev vam meej, ua phooj ywg nrog luag tej tsis tshua tau zoo li, vim koj thiab lawv coj tsis sib thooj. Ua liaj teb thiab ua lag luam mas zoo pem nrab xwb. Yog li no hais rau koj tus neeg uas yug rau hauv lub xya hli thiab lub yim hli thiab cuaj hli thiab 10 hli, hli Nplog, hli Thaib, hli Suav, mas yog yug los rau qhov koj txhob nrog luag ua noj ua tswv rau qhov luag tsis tshua nyiam koj na. Koj ua noj ua haus thiab ua liaj teb noj mas zoo pem nrab xwb. Txuas ntxiv no mus yog koj yog yug rau npua xyoo tiam sis yug rau lub 11 hlis ntuj thiab 12 hlis ntuj thiab lub 1 hlis ntuj li Nplog li Thaib li Suav raug rau nqe lus hais tias npua toob txhav dej khawv koob. Yog li no, hais lus ncaj ncees dawb paug koj nrhiav phooj ywg tus zoo tau nyuaj, koj ua liaj teb noj thiab ua lag luam txaus noj txaus haus txaus hnav tsis ntxhov siab li. Tiam sis koj tau zoo lub neej rau thaum yav laus, yuav tus pab koj, leej twg pab koj ua chaw tiag taw. Yog li no koj yug rau npua xyoo, yug nyob rau hauv nim no lub 11 hlis thiab 12 hlis thiab lub 1 hlis ntuj mas zoo los li no mas koj ua dab tsi mas nim no yuav tsum ua tiag tiag. Yog li no, ces txuas ntxiv no mus koj yug rau npua xyoo tiam sis yug nyob rau lub 2 hlis ntuj thiab lub 3 hlis ntuj thiab lub 4 hlis ntuj li Nplog li Thaib li Suav raug rau nqe lus hais tias nim no npua kwv pov haum txhav dej qhov dej. Koj yog neeg muaj lub siab txawj txuag txoj, txawj txuag laj txheej zoo, ua yam twg ho kheev tiav hlo xwb, siab dawb paug. Koj ua kam laj txheej nrog nom tswv vam meej mus tau zoo thiab ceev kawg nkaus, muaj cov pab koj, koj ua liaj teb thiab ua lag luam, nim no tau peev nce paj, muaj nyiaj txiag ua neej tuaj qaum tsag. Yog li no, ua neej tuaj qaum tsag xwb tsim nyog koj yog neeg teev ntuj, mas tsim nyog ua Yawm Saub tsaug na, txoj koob txoj hmoo zoo. Tus neeg yug los rau lub 2 hlis thiab 3 hlis thiab 4 hlis no, yog koj yog neeg coj kev cai dab qhuas tsim nyog hawm leej niam leej txiv ua qhov chaw koob hmoov na. Yog li no. Txuas ntxiv no mus, kuv yuav los txhab txhais hais txog tus neeg yug npua xyoo es nws yuav mus yuav txij yuav nkawm hais rau nej cov laus cov hluas, yog nej leej twg tsis tau muaj txij muaj nkawm tseem ua hluas nraug los yog tseem ua hluas nkauj xwb es yuav mus xaiv txij xaiv nkawm, nej yuav mus xaiv, nej yug npua xyoo tiam sis nej yuav mus xaiv tus neeg uas yug rau tus tsiaj dab tsi xyoo thiaj li raug coj los mus ua txij ua nkawm thiaj li sib haum, hais lus sib yuav siab, thiaj tsis muaj kev sib nyom, ua neej khwv dab tsi thiaj nce tes thiab ua neej thiaj muaj thiab thiaj tsis muaj kev poob tsag. Yog li no nej nco ntsoov, qhov no yog ib nqe lus tseem ceeb tshaj plaws ntawm kas xaiv txij xaiv nkawm no. Txuas ntxiv no mus koj yug npua xyoo, tiam sis koj mus yuav tus yug npua xyoo thiab, neb ua neej luam ntaub zoo thiab lawm, neb ua neej luam ntaub. Ces npua xyoo ces kuv twb hais sab nraud tom hauv paus ne, ces koj nco ntsoov hais tias koj yug npua xyoo, ces rov qab mus yuav tus yug npua xyoo ces neb ua neej luam ntaub zoo thiab los mas na. Koj tus hlub yog hais tias yug rau xyoo no neb yuav kuj thwj thiab na. Txuas ntxiv no mus koj yug rau npua xyoo tiam sis koj mus yuav tus yug rau nas xyoo, neb ua neej nyob nroog zoo tsis tshua heev ces kuv tsis hais. Txuas ntxiv no mus koj yug npua xyoo tiam sis koj mus yuav tus yug nyuj xyoo, neb ua neej yug nees xwb, yug tsiaj yug txhu xwb na, ces zoo thav maj nra thiab. Kuv lam hais nyuj xyoo rau koj, nyuj xyoo yog 37, 47, 61, 73, 85, 97, 2009 xyoo tom ntej tsev los txog no yog nyuj xyoo. Txuas ntxiv no mus koj yug npua xyoo tiam sis koj mus yuav tus yug rau tsov xyoo, neb ua neej tim tswv, ua nom ua tswv. Yog li no, xyuas seb koj tus hlub puas nyob rau hauv tsov xyoo no, yog nyob yuav nyog hais rau koj tus ua tub los ua ntxhais, poj niam los txiv neej, laus los hluas. Mas kuv yuav hais tsov xyoo rau koj, tsov xyoo yog xyoo 26, 38, 50, 62, 74, 86, 98, 2010 xyoo tom ntej tsis los txog no yog tsov xyoo. Yog li no koj yug rau hauv npua xyoo, tiam sis koj mus yuav tus yug nyob rau hauv luav xyoo, mas neb ua neej sib ceg xwb tsis zoo ces kuv tsis hais luav xyoo rau koj. Txuas ntxiv no mus koj yug rau npua xyoo es koj mus yuav tus yug rau zaj xyoo, neb ua neej tsis zoo thiab, ces kuv tsis hais zaj xyoo rau koj thiab. Yog li no, koj ua neeg koj yug rau npua xyoo tiam sis koj mus yuav tus yug rau nim no nab xyoo, neb ua neej liaj teb txaus noj txaus haus nyob rau hauv phab nrab phab neeg nrab ib zag neej, uas lub neej yuav kom zoo zoo tsis zoo, yuav kom ho txom nyem tsis txom nyem. Yog li no kuv lam hais nab xyoo rau koj, nab xyoo yog 41, 53, 65, 77, 89, 2001 xyoo tom ntej tsis los txog no, 2013 xyoo tom ntej tsis los txog no yog nab xyoo. Yog li txuas ntxiv no mus koj yug rau hauv npua xyoo tiam sis koj mus yuav tus yug rau nees xyoo, neb ua neej nom zoo heev. Nco ntsoov nees xyoo na, kuv yuav hais nees xyoo rau koj seb koj tus hlub puas nyob rau hauv nees xyoo. Nees xyoo yog xyoo 1930, 42, 54, 66, 78, ces 90, ces 2002 xyoo, 2014 xyoo tom ntej tsis los txog no yog nees xyoo, neb ua neej zoo heev. Yog li no, txuas ntxiv no mus koj yug npua xyoo koj mus yuav tus yug rau yaj xyoo, neb ua neej ua luam tooj xwb na, tsis zoo ces tsis hais yaj xyoo rau koj na. Txuas ntxiv no mus koj yug npua xyoo tiam sis koj mus yuav tus yug liab xyoo, neb ua neej nom zoo heev, ua neej ua nom ua tswv xwb. Yog koj yog neeg coj kev cai ntuj to mus ua tus xib hwb qhia kev cai teev, qhia kev cai ntuj nyob rau tom tsev teev ntuj. Yog koj yog neeg coj kev cai dab qhuas koj tau los coj ib cuab kwv tij, los yog nej lub koom haum tooj siab koom ntsws koj tau los ua tus coj xwb xwb. Yog li no lub neej tom ntej, kuv yuav hais liab xyoo rau koj, yog liab xyoo, yog xyoo 32, xyoo 44, xyoo 56, xyoo 68, xyoo 80, xyoo 92, 2004 xyoo tom ntej tsis los txog no yog liab xyoo. Yog li no koj yug rau npua xyoo tiam sis koj mus yuav tus yug rau qaib xyoo, neb ua neej nplua nuj. Nco ntsoov qaib xyoo na, koj yug npua xyoo tiam sis koj mus yuav tus yug qaib xyoo, ces neb ua neej nplua nuj, muaj nyiaj muaj txiaj heev. Kuv yuav hais qaib xyoo seb rau koj. Es yog li no koj nco ntsoov mus yuav tus yug qaib xyoo. Qaib xyoo yog 1933, 45, 57, 69, 81, 93, 2005 xyoo tom ntej tsis los txog no, 2017 xyoo tom ntej tsis los txog no yog qaib xyoo, yog zoo heev. Yog li no, koj yug rau hauv npua xyoo tiam sis koj mus yuav tus yug dev xyoo tsis haum li no, nej ua neej txom nyem heev txhob yuav na, ces kuv tsis hais dev xyoo rau koj. Yog li no, cov laj txheej hais tas no yog hais txog tus neeg yug rau npua xyoo xaiv txij xaiv nkawm, es yog kom nej nco ntsoov. Yog li no muab cuv tseg rau hauv nej ntaub ntawv coj mus nug nej tus hlub seb puas yog raug rau qhov uas tus tsiaj uas xyoo zoo, yog zoo ces koj yuav tau los yeej haum xwb. Yog li no, txuas ntxiv no mus kuv hais txog tus neeg uas yug rau npua xyoo nyob rau hauv xya hnub vas thiv vas xaum ntawd, xib hwb Koob Huas Leej Ham Phoo ua tus teeb tseg, mas ib co lus nyob nyob hais tseg nyob rau hauv xya hnub. Yog li no, koj yug npua xyoo tiam sis koj yug nyob rau hauv hnub zwj hub yog Sunday, raug rau nqe lus hais tias npua yawm xeev laus yug, koj ua lub neej muaj fwj chim, muaj nyiaj puv ntoob, lub neej zoo kawg nkaus, kev lag luam kev noj kev haus nchuav ntws, tsis tau kev poob tsag li. Yog li no, yog ib qho chaw zoo heev, ib hnub zoo heev. Txuas ntxiv no mus yog nqe ob, koj yug npua xyoo tiam sis yug nyob rau hauv hnub zwj lis Monday, raug rau nqe lus hais tias tus npua tus los tua noj, yug los tua noj, tu los tua noj na, tus npua tu los tua noj. Koj tus kheej pheej raug luag haub tauv. Yog li no koj yuav tsum tswj koj tus kheej kom tus tus na, coj kom tog tog thiaj tsis raug luag haub tauv ntxias dag. Tsis tas li no, kev kawm txuj ci koj txhob nrug deb. Yog thaum twg koj nrug deb kev ntaub kev ntawv lawm, mas yuav hiam ua rau koj lub neej hiam. Yog li no koj tsum tsis txhob nrug kev kawm ntaub kawm ntawv na, hais rau koj tus tub tus ntxhais hlob yau huv si. Txuas ntxiv no yog nqe peb, koj yug rau npua xyoo, yug rau hnub zwj quag Tuesday, mas raug rau nqe lus hais tias tus npua neeg nplua nuj tu, neeg nplua nuj tu los yug na. Koj lub neej yuav muaj nyiaj thiab muaj cuab muaj yeej toom tuam txeem, cuab yeej tuam txeem na, ua lub neej zoo ntau heev. Kev lag kev luam, kev noj kev haus nchuav ntws, ua nom ua tswv los zoo. Yog li no, tsim nyog koj yog neeg coj kev cai ntuj tsim nyog ua Yawm Saub tsaug, yog koj yog neeg coj kev cai dab qhuas tsim nyog hawm tej niam tej txiv mus rau qhov chaw zoo, vim lawv yug koj los rau lub caij nyoog zoo. Txuas ntxiv no mus, ces koj yug rau npua xyoo tiam sis yug nyob rau hauv hnub zwj fees Wednesday, mas koj raug rau nqe lus hais tias tus npua xav dua. Koj yog neeg muaj ntsis muaj mob tsis tu ncua, zoo tsis heev vim tsis tau zoo mus khwv noj khwv haus li koj pheej muaj mob los yog tej zaum muaj chaw poob tsag los yog pheej mob txhub txhoo tas mus li. Yog li no mas koj yuav tau nrhiav neeb nrhiav tshuaj lossis koj tau mus cuag xib hwb kws tshuaj kho kom koj cev nqaij cev tawv thiaj li ua tau noj thiab lub neej thiaj tsis poob tsag siab. Yog tias koj tus neeg zoo li no muaj ntsis muaj mob los yog tej zaum tsis muaj mob mas koj poob tsag heev, yog li no yuav tau teeb dua siab tshiab ua lub neej dua yog li no. Txuas ntxiv no mus nqe tsib, yog koj yug rau npua xyoo los sis koj yug rau hnub zwj teeb Thursday, Thursday no yog vas phaj haj, raug rau nqe lus hais tias tus npua xib fwb tu npua, xib fwb tu npua. Koj yog neeg muaj laj lim tswv yim, muaj kev paub ntaub paub ntawv siab heev. Koj kawm dab tsi kuj tau zoo heev, yog li no yog ib qho koj yug rau hnub zoo. Txuas ntxiv no mus koj yug rau npua xyoo tiam sis yug rau hnub zwj kuab Friday vas xuv, raug rau nqe lus hais tias npua teb dam ceg, ua neej nkauj ntxawm zoo tsis tshua heev na. Koj ua lub neej mas muaj ntsis nkauj ntxawm heev, muaj ntsis tau kev txom nyem. Yog tias koj yog neeg teev ntuj tsim nyog koj yuav tau thov Yawm Saub pab koj na. Yog koj yog neeg teev dab teev qhuas tsim nyog yuav fiv tej laus pab pov hwm kom koj ua ntsuas hiam koj heev thiab. Yog li no lub caij nyoog no ua lub neej nkauj ntxawm me ntsis ne. Ua lub neej nkauj ntxawm ces lub neej txom nyem me ntsis no los mas na, ces yuav tau teeb dua lub siab kho dua thiaj hla dhau qhov nkauj ntxawm no mus. Nqe xya, koj yug rau npua xyoo tiam sis yug rau hnub zwj cag Saturday vas xaum, raug rau nqe lus hais tias tus npua txheej xeeb. Koj muaj phooj ywg coob, koj lub neej nyob rau phab nrab mas zoo heev. Mas yog li no, lub neej kuj tsis kom txom txom nyem, kuj tsis muaj muaj thiab, tiam sis zoo rau phab nrab. Yog li no, Txuas ntxiv no mus, kuv Kuam Rooj xeem Lis yuav los txhab txhais me ntsis rau xib fwb Koob Huas Leej Ham Phoo cov lus teeb tseg nyob rau hauv plawv yim ntuj no muaj peb tug tim tswv ntuj. Mas lub ntiaj teb no dai viaj viam rau ib nta ntuj muaj plaub ntswj cua tig sib ntswj muab lub ntiaj teb tig. Yog li no muaj peb tug tim tswv ntuj nres puag pem qhov khoob ntsia tuaj rau lub ntiaj teb. Mas yog li no hais raws li xib fwb Koob Huas Leej Ham Phoo ua tus teeb tseg xwb nws paub pom chaw nyob. Yog li no peb kuj tsis paub tsis pom, peb tsuas los txhab txhais rau nej cov tub ntxhais hluas, nej sim coj mus sim seb puas leej thiab puas raws li kuv hais no. Yog tias nyob rau hauv xya hnub lawv sawv yim qhov chaw, yog tias muaj ob tug tim tswv mas yog cov dab ntxwg nyoog dab phem, ces yog ob tug ntawd sawv rau phab ntuj twg mas nej txhob tig xub ntiag, nej mus twv txiaj yuam pov mus haus dej haus cawv, lossis nej mus hais plaub hais ntug, nej mus hais kev lag kev luam, txhob tig ncaj rau ob tug dab ntawd. Ces tig ncaj ces nej plhu yuav dub, ces hais lus tsis sib haum, twv txiaj yuam pov los poob. Nej yuav tsum tig ncaj rau tus tim tswv ntuj saib kev ncaj ncees rau lub neej txoj sia lus Nplog hais tias the va das no, mas nws ci tuaj vuam nej, nws sawv rau phab ntuj twg nej tig phab ntawd, twv txiaj yuam pov tig phab ntawd, nws ci tuaj vuam nej, nej thiaj tsis poob nyiaj poob txiaj ntau, haus dej haus cawv thiaj li tsis qaug, mus hais kev lag kev luam hais plaub hais ntug thiaj li plaub ntug thiaj tuag, thiaj tsis muaj lus xav lus ntxiv lawm. Yog li no nej mloog zoo, nyob rau hauv xya hnub lawv sawv yim qhov chaw sib txaus. Nyob rau hnub zwj huab Sunday vas thiv no, tus tim tswv dab yees hlau sawv rau sab hnub poob, tus tim tswv dab khaub rib txia ua ib tug txiv nees dawb sawv rau sab hnub poob pem toj lawm. Tus tim tswv the vaj das lus Nplog hais li ntawd, uas saib txoj kev ncaj ncees rau lub neej no sawv rau sab hnub tuaj nram hav lawm na. Hnub vas thiv ntawd sab hnub tuaj nram hav, nco ntsoov tig rau sab hnub tuaj nram hav. Hnub zwj lis Monday yog hnub vas cas, tus dab tim tswv yees hlau no nws sawv rau sab hnub tuaj lawm, ho tus dab tim tswv khaub rib txia ua ib tug nyuj sawv rau sab hnub tuaj tib yam nkaus. Tus tim tswv ntuj saib kev ncaj ncees rau lub neej no nws sawv rau sab hnub poob na. Hnub vas cas ntawd no sawv rau sab hnub poob lawm. Nej twv txiaj yuam pov haus dej haus cawv tig rau sab hnub poob os, hnub vas cas na, Monday. Nqe peb, hnub zwj quag Tuesday vas khas, tus tim tswv dab yees hlau sawv rau sab hauv ntuj lawm. Tus tim tswv dab khaub rib txia ua ib tug tim tswv sawv rau sab hnub tuaj pem toj lawm thiab. Ces tus tim tswv tswj kam ncaj ncees saib lub neej txoj sia rau ntiaj teb no, nws sawv rau sab hnub poob nram hav, hnub vas khas Tuesday ntawd, Tuesday ntawd sawv rau sab hnub poob nram hav, nej tig xub ntiag sab ntawd thiaj tsis qaug dej qaug cawv, twv txiaj yuam pov thiaj tsis poob. Hnub zwj fees Wednesday vas phuv, tus dab yees hlau no sawv rau sab hauv ntuj lawm. Tus dab khaub rib txia ua ib tug yawg nyav loj loj sawv rau sab hauv ntuj tib yam, nkawd mus nres ua ke rau sab hauv ntuj tag nrho. Tus tim tswv ntuj los yog tus angel uas saib ncaj ncees rau lub neej txoj sia no nws sawv rau pog nram qab sab qab ntug na. Mas hnub vas phuv Wednesday no mas nws yuav tau tig xub ntiag lawm sab qab ntug, nws ci tuaj vuam nej twv txiaj yuam pov thiaj tsis poob, haus dej haus cawv thiaj tsis qaug. Yog li no, tsib, hnub zwj teeb, hnub Thursday vas phaj hav, tus tim tswv dab yees hlau sawv rau sab qab ntug lawm. Tus tim tswv dab khaub rib txia ua ib tug twm sawv rau sab qab ntug tib yam nkaus. Ho tus tim tswv los yog tus angel the vaj das uas saib kev ncaj ncees rau lub neej txoj sia no, nws mus sawv rau sab hauv ntuj lawm na. Hnub zwj teeb Thursday vas phaj hav ntawd na, nws sawv puag sab pem hauv ntuj, nej twv txiaj yuam pov tig sab pem thiaj tsis poob nyiaj poob txiaj, haus dej haus cawv thiaj li tsis qaug dej qaug cawv ua dog ua dig, hais kev lag kev luam, hais plaub hais ntug thiaj coj lus tog. Yog li no, rau, hnub zwj kuab Friday vas xuv, tus dab yees hlau sawv rau sab hnub poob. Tus tim tswv dab khaub rib txia ua ib tug npua loj loj sawv rau sab hnub poob tib yam nkaus. Tus tim tswv ntuj saib kev ncaj ncees los yog tus Thev Vaj Das los yog angel sawv rau sab hnub tuaj lawm na, nyob puag tom sab hnub tuaj lawm. Mas nej hnub Friday vas xuv ntawd nej tig, nej mus leeb casino mus ua dej ua cawv tig xub ntiag kom nyob ncaj rau sab hnub tuaj, thiaj tsis qaug dej qaug cawv, twv txiaj yuav pov thiaj tsis poob. Yog li no, xya, hnub zwj cag Saturday yog vas xaum, hnub no yog hnub uas nej npaj dab tsi txhua txhawv, nej yuav ua yawm suab tsaug, yuav me tub me nyuam yug tshiab yuav hu plig pom, yuav ua Vajtswv tsaug pom, lossis nej muaj ntees tshoob ntees kos, ntees ploj ntees tuag pom, ntees ploj ntees plig, mas nej xab lab no cov yuav mus ua si yuav mus leeb casino los yog hnub no. Mas hnub vas xaum Saturday no na, tus tim tswv dab yees hlau tig rov rau nws sawv puag pem sab hnub tuaj na, ho tus tim tswv dab khaub rib txia ua ib tug ntxhw loj loj sawv rau sab hnub tuaj nram hav lawm na. Ces hnub no mas, hnub Saturday no mas nej nco ntsoov nej mus twv txiaj yuam pov, mus casino los yog mus haus dej haus cawv, nco ntsoov tig lub xub ntiag kom ncaj ncaj rau sab hnub poob pem toj. Ces twv txiaj yuam pov thiaj tsis poob ntau thiab haus dej haus cawv thiaj tsis qaug dej qaug cawv thiab mus hais kev lag kev luam hais plaub hais ntug thiaj coj tog thiaj tsis poob kev lag kev luam. Yog li no, lus tsuas muaj li no xwb, cov nqe lus hais tas los no yog hais txog xib fwb Koob Huam Leej Ham Phoo cov chaw teeb tseg lub npua xyoo los mus cov hli cov hnub thiab cov tim tswv sawv daws thiab kev xaiv txij xaiv nkawm nyob rau tus neeg yug npua xyoo. Yog li no. Txuas ntxiv no mus ces kuv yuav hais txog lwm yam pub rau nej mloog nyob rau xya hnub xib fwb Koob Huam Leej Ham Phoo ua tus teeb tseg nyob xya hnub muaj xya lo lus no. Mas yog li no hais rau nram li no, hnub zwj cag yog Saturday vas xaum no, mas luag teeb cov lus hais tias hnub no muaj teeb meem ntau, yuav tsum tsuj yus tus kheej kom tog, mas thiaj tsis muaj teeb meem tshwm sim los rau yus tus kheej. Nqe ib. Nqe ob, hnub zwj hub yog hnub Sunday, vas thiv. Nqis peev lag luam tiav ruaj ntseg, ceev faj txhob lam hais lus chob neeg. Hnub no mas hnub no kom koj nqis peev ua kev lag kev luam mas ruaj ntseg heev, tiam sis txhob lam hais lus chob neeg, hnub no nej yuav sib phim thiab. Nqe peb, hnub zwj li Monday vas cas, teeb meem dhau tag lawm, kev hlub yuav zoo nyob ntxim siab, kev lag luam nqis peev tiav hlo, tiam sis tsis txhob tuam tav dhau. Hnub no mas muaj peb nqe lus. Nqe ib yog muaj kev sib hlub zoo nyob ntxim siab heev. Nqe ob yog nej nqis peev kev lag luam tiav hlo rau hnub no, tiam sis kom tsis txhob tuam tav dhau. Nej mus suav nyiaj suav txiaj suav kom meej, los yog tej zaum nej yuav tsis nco qab yam puav dab tsi, ceev faj cov no xwb na. Nqe plaub, hnub zwj quag Tuesday vas a khas, yuav tsum fab peem nres nroos, txhua yam txoj sia yuav ntsib kev thaj yeeb, yog paub txoj hauv kev ua. Hnub no mas yog hnub uas nim no kom yus nres nroos, fab peem nres nroos, mas txhua yam txoj sia yuav muaj kev thaj yeeb, yuav ntsib kev thaj yeeb, tiam sis yuav yog yus paub txoj hauv kev ua thiab no. Yog li no mas nqe tsib no mas nws hais tias hnub zwj fees yog hnub Wednesday, vas phuv no, tau zoo fab txhiaj, hauj lwm nyiaj txiag ntws los loj hlob muaj zog, ceev faj txhob lam mos. Hnub no mas hauj lwm los loj, hauj lwm los ntau, nyiaj txiag los ntws los loj, tiam sis kom yus tsis txhob lam mos no na. Yus ua dab tsi mas yuav tsum suav ua kom meej meej pem, suav nyiaj suav txiaj puas ua lag luam puas mus hais lag kev luam hais dab tsi mas txhob hais kom meej meej, yog li no thiaj tsis muaj teeb meem. Hnub zwj teeb yog Thursday vas phab hab. Luag teeb cov lus tias nres nroos rau chaw vij txhua yam yuav tiav hlo. Hnub no yog ib hnub zoo, Koj nres nroos rau chaw vij tuaj ntsauv koj tuaj yuav koj khoom ces koj yuav tau nyiaj tau txiaj xwb, txhua yam yuav tiav hlo. Yog li no hnub xya, hnub zwj kuab Friday vas xuv, yam tshiab tshiab yuav tshwm sim los rau lub neej txoj sia yog qhov tsim nyog khaws zoo. Hnub no mas yog hnub uas nej yuav mus xyuas neej xyuas tsav, yuav mus noj nrog luag noj tshoob noj kos, yuav mus nrog luag ua Vajtswv tsaug, yuav tiam mus hnub no nej yuav mus xyuas neej xyuas tsav kev deb mas nej tej khoom nyiaj txiaj, tej ntaub tej ntawv tseem ceeb nej yuav tau muab zais hnub no, khaws zoo kom cia. Yog nej tsis cia ces cov tshiab los caij cov no ces nej tsis nco qab li hnub ces nej nrhiav tsis tau lawm. Yog li no mas luag hais tias yam tshiab tshiab yuav tshwm sim los rau lub neej txoj sia, tsim nyog kom ua zoo khaws zoo no na. Qhov no cov tshiab yuav los ces cov qub yuav tau khaws zoo cia thiaj li nco tau no. Ces nyob rau xya hnub cov nqe xib hwb Koob Huas Leej Ham Phoov ua tus teeb tseg ces tsuas muaj li no xwb. Ces yog li no Txuas ntxiv no mus ces kuv yuav los mus txhab txhais hais me ntsis txog ntawm kev xaiv poj tub se, xaiv txij xaiv nkawm, cov ntxhais xaiv txiv los yog cov tub xaiv nyab. Mas kuv yuav qhia me ntsis rau cov tub tso. Yog li no, yog nej leej twg tshwj xeeb tiag, mloog tog, nco ntsoov khaws kuv cov lus no mus, tsis yog kuv Kuam Tooj no lam hais nruj nrag lus. Kuv kawm muaj lub tsag lub dua los ces kuv tsuas hais raws lub tsag lub dua xwb. Kuv tsis paub hais tias leej tib neeg zoo li cas. Yog li no, nej leej twg cov tub yuav mus yuav cov ntxhais, nej mus yuav tus ntxhais lub ntsej muag puv ntoob, tus neeg cev yiag txias duav luv luv, tus tsis loj tus me me, qig taub teem me tsawv. Ib tug yog tus no na, lub ntsej muag puv ntoob, mis kaj muam tshiab tshiab, thaum nws tsis nrog koj hais lus los nim no nws lub ntsej muag yeej tshiab khiv, lub qhov muag ntshiab ntshiab muaj ob co dej nyob rau hauv, di ncauj tsis pleev tshuaj los liab ploog, me rau tes rau taw liab ploog, lub hauv pliaj dav rau ob sab pob kub, do dav dav rau sab tod thiab sab tod. Tus caj ntswm thaum los xaus kiag rau ntawm qhov kawg nkaus, tsis pom lub qhov to li, foob zoo zoo rau hauv lawm, koj ntsia tim tim tsis pom lub qhov ntswg to li. Yog li no, yog nws hais lus tawm plaws tsis ua nrua, hais lus soob soob li tus me nyuam ntxhais rau xya xyoo xwb no ces yog lauj. Cov ntiv tes ntiv taw os, koj ntsia nws cov ntiv tes thiab ntiv taw, cov ntiv tes muaj ob yam ntiv tes, ib yam yiag yiag hlw zus hlw zus li tus roj ntses kheej kheej, muaj ib yam mas ob tog sib luag zos nkaus nram qhov ncau thiab cov ntiv tes nram qhov nrau thiab pem qhov kawg sib luag zos puv ntoob li kab npis tus kab ziam roj xwb. Yog li no kuv yuav txhab txhais me ntsis rau nej cov hniav dawb paug, plaub hau zooj nyoos, cov dab luv nqo phim nws lub cev ntsej muag puv ntoob. Yog nws hais lus laus laus no ces yog tus thib plaub thib xya thib yim lawm. Yog tias nws hais lus ho hais lus soob soob li tus me nyuam ntxhais rau xya xyoo tsis txim nyog leej twg ntshai li ne, yog lauj, tus no koj yuav tau los nrog koj ceev nyiaj txiag, nws yuav tsis los nyom koj lub neej, nws yuav los nrog koj ceev nyiaj txiag. Nws lub qhov muag kaj kaj muaj ntshiab ntshiab ntawd, yog ua lub neej mus rau qhov yog yog thiab kawm txuj ci tau sai, tsis lam muaj teeb meem, tsis lam poob tsag, tsis lam ua neej poob tsag li. Di ncauj liab ploog yog txhab txhais hais tias nws cov plab cov hnyuv, nws lub plawv ob lub raum, cov siab cov ntsws cov zaus qe zoo heev thiaj xa cov ntshav tawm rau ntawm daim di ncauj. Ces hom neeg tshiab nim no lawv muaj tshuaj lawv muab tha di ncauj liab ploog ces nej tsis paub tus neeg healthy lawm, tus neeg xu qhab phaj zoo lawm. Yog li no, cov rau tes los lawv tha huv si thiab lawm nej tsis paub lawm. Mas yog li no, lub qhov ntswg tsis pom to los txog ntawd foob zoo zoo, yog ib tug neeg coj lus ruaj ntseg, yog yam nws tsis tau ua hauj lwm tiav rau lub ntiaj teb no nws yeej tsis tham tawm rau leej twg li. Yog li no, tus neeg hais lus soob soob, ib tug poj niam uas tsim nyog los ua ib tug poj niam leej tib neeg rau ntiaj teb nws thiaj hais lus soob soob li poj niam. Yog li no, qhov ntsej muag kaj muam tshiab tshiab, yog lub neej ua mus rau qhov yog yog, lub ntsej muag cov ntshav ua lub neej tsis muaj teeb meem, tsis muaj chaw poob tsag, tsis muaj chaw sib tshim, tsis muaj chaw cov nyom, tsis muaj kev txom nyem thiaj li tshiab tshiab. Yog li no, lub qhov muag ci ci yog ua lub neej mus rau qhov yog xwb. Lub qhov muag nphob nphob, txawm zoo nkauj npaum li cas los ua lub neej muaj teeb meem, muaj chaw poob tsag. Yog li no, Txuas ntxiv no mus hais qhia cov ntxhais, yog cov ntxhais los yog cov tub tib yam nkaus. Yog tias tus tub twg cev yiag txias mus kev nrawm rhi, lub qhov muag ci iab xwb, tham lus ntsia ntsoov koj yam leej peem kawg nkaus, ncauj nreeb heev, cev yiag yiag tas zog, tus neeg mus kev nrawm nrawm, hais lus los nrawm rhi, lub cev yiag yiag tas zog mus dab tsi nrawm rhi, ua dab tsi nrawm rhi, twb yog ib tug neeg txawv txav hauv ntiaj teb no. Nws yuav muaj tag kis, nws lub neej yuav zoo lwm xyoo los koj yeej tsis paub li. Hom neeg no hom neeg txawv txav rau ntiaj teb. Xib fwb hais qhia li ntawd, xib fwb Koob Huam Leej Ham Phoo hais li ntawd. Yog li no, ib tug poj niam zoo nkauj thib ntsej muag, nim no tha ma nras xwb zoo nkauj thib, hais lus nreeb heev, mus kev nrawm rhi los yog tib yam zoo tib yam li ntawd thiab. Mas nws yuav zoo tag kis neeg kis tej los koj tsis paub, nws yuav zoo lwm xyoo koj tsis paub. Mas yog li no kom nej ntsia zoo zoo, yog leej twg tus ntxhais los tus tub twg yog lub ntsej muag txawm cuag nchuav tawm plaws los, tiam sis thaum nws tsis nrog koj tham, nws lub ntsej muag nphob nphob, muaj ib tso npau npau, los yog ib tso chim chim, los yog lub qhov muag nrov nrov, ces nej ua lub neej poob poob tsag, muaj kev sib cov nyom, muaj kev tsis sib haum xeeb. Yog li no thiaj ua lub ntsej muag dub dub thiab nphob nphob rau koj, tseev zoo cuag nchuav yeej tsis zoo li. Yog li no, txuas ntxiv no mus kuv hais ob peb lo lus rau nej cov tub ntxhais hluas tsis tau muaj txig muaj nkawm, cov laus cov hluas. Nej nrhiav tau tus poj niam los tus txiv neej twg, nws lub txiv mis, tus poj niam twg lub txiv mis liab ploog cuag qhov me nyuam npua npuav, liab ploog cuag pleev ntshav, tus ntawd txawm phem dab tuag los nej yuav ua poj niam, mas tau me tub me nyuam, mas nws cov me tub me nyuam yuav txawj ntse, txawm tsis txawj tsis ntse los ua lub neej tuaj qaum tsag xwb, nqis tsis tau mus rau qab tsag li. Yog li no, nyob ntiaj teb no, tus poj niam lub txiv mis liab thiaj muaj tsawg heev. Tus twg cov tub cov kiv yog ua neej tuaj qaum tsag thiab muaj kev txawj ntse, tas pab, ntxhais los tas pab, tub los tas pab, mas tus ntawd, tus poj niam ntawd lub txiv mis ntawm qhov me nyuam yaus npua npuav liab ploog cuag ntshav. Mas yog li no, nej leej twg mus pom cov tub ntxhais hluas, mus pom tus hluas nkauj twg lub txiv mis liab ploog cuag pleev ntshav, yuav tus ntawd txawm zoo tsis heev los lwm hnub muaj me tub me nyuam, nws yuav los nres ntawm nej txooj Hmoob puag saum qhov kawg nkaus. Muaj nyiaj los nws yeej nyob pog saud, txawj ntse los nws yeej pog saud, nws yeej nqis tsis tau los nrog nej nyob rau theem tsev thib ib thib ob li. Daim sab laj ko xev no, peb tsuas los hais txog txij li no xwb, thov kom kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog daim sab laj ko xev no lawm, kom muaj kev ntsib kev noj qab nyob zoo. Hais txog daim sab laj ko xev no hais txog tus neeg yug npua xyoo tsuas los xaus txij no. Peb mam sib ntsib dua lwm daim ko xev tom ntej ub, thov kom kwv tij neej tsa tau mloog daim sab laj ko xev no kom ntsib kev noj qab nyob zoo, ntsib dej ntsib li zoo, nyob zoo.